Kia ora. Kāti hā e te iwi, whakaarohia ake tēnei, ka pātai koe ki te waea mō ngā tohutohu ki tētahi wāhi, ā, ka kōrero tō waea ki a koe. Ehara pea tēnei i te moemoeā noa iho nei, inā koa kua tīmata tētahi ratonga pāpāho Māori ki te takahi i te ara e kikokiko ai te moemoeā nei. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamahuki. Inā tatū te tai ka puare tēnei toka. He rautaki hou hei whakatairanga i te reo Māori. He whakaako i te rorohiko ki te kōrero Māori, ki te tuhituhi hoki i te reo Māori. Ko Kōrero Māori te kaupapa e whakaporo riaka nei te reo irirangi o Te Hiku o Te Ika. Kōti ahau e ngā ngā kaponga reo e iwa. E hiahiatia ana ngā kaponga reo 200 haora te roa, E tangata whenua ai te reo kōrero me te reo tuhi ki te rorohiko. Kia koni atu i te kotahi miriona kupu. Koia rā te nui o ngā kupu e hiahiatia ana e, e mātou, ā, hei whaka, hei, hei, hei whakauru atu ki roto i te rorohiko, kia mōhio mai te rorohiko e pēhea ana te takoto, ā, o, o, o te reo Māori. Engari ehara tēnei i te kaupapa grammar. He kaupapa phonetics tēnei, nē. Koia rā ko te phonetics, ngā, te whakapuakitanga me te tangi o te reo Māori, te rere o te reo Māori. Tēnā koe Waka. Mauri ahau ki te hāpua. E whakatakoto huarahi ana ahau. He tuatahitanga tēnei kia whakatairangahia pēneitia te reo Māori, hei tā ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa, huri te ao, huri te hangarau. Like today we can talk to our phones, soon we'll be able to talk to our houses, talk to our computer, um, our cars and things like that. So these technologies will become more ubiquitous, right? And unless te reo Māori and our other indigenous languages are embedded in these technologies, then they're not going to have a place in the future. E ai ki ngā rangahau a Te Whare Wānanga o Ōtākou, ka mate he reo taketake ia Ruawiki, me te whakahau ki te hārakerake. Ki te kore tātou e hoatu he rua miniti, he rima miniti, hoi anō rā, e kore e tutuki. Koia rā ahau e mea ana, kia kaha rā tātou. Ia rua wiki e mate ana tētahi reo taketake. Ia rua wiki. Ko wai ka mōhio mehemea ka ora tēnei reo ā ngā rautau e tū mai nei. Kei te pae tukutuku o Kōrero Māori ngā whakamahuki e iri ana, ka mutu ko te pae mutunga kia kohia katoahia ngā kaponga reo me ngā kupu hei te paunga o Poutū-te-rangi. Te Okiwa McLean, Te Karere.